Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 30 sose Phangcherop Rengma Community Hall ahem ke hako mate kedamtang 1987 aningkan ASDC Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom ahut pichot pen non porivartan asorkar ahin pen ke pipedet amat ahem rakthang lapen ingnam cheplangdetlo. Labangso Community Hall ahem lake kedamtang 1987 aningkan ahutsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kimpilo. Rong asar atum pen pherangke kahumri dam ahut nangkethandun ateng ke Congress asorkar Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom ahut ta nangpipe. Lapen non BJP asorkar kechari bom ahut mate pini arni anta nelitum aphan laso Phangcherop Rengma Community Hall ke akimi ta nangpipe. Lapen puthot kesalok thuvoi puta ave. Nelitum pinnang an sungrintin. Kopine amei kedo ahut pusitame do athai ave. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom ke parivartan asorkar mate kachingthur asymbol kepipon asorkar pusi mei along arleng kethe atum ningjepon ingtilo. Bonta me nelitum aphan ke lason mesen pen non panta nangpiponpelang. Halaso ahut pen nangkekimpi ahem chot amat non ke ahem ta rakthang. Bap lapen rikang si jirhuplo. Phirui sangman ta do-oji meme anpin pusi hadak kedo arat atum nangthandun. Lasi prapjin pen non akimi Community Hall ahem nangkimpipon thek asonte nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choro parpikji pusi hadak kedo Phangcherop Bepari arong asar Serengga Rengma atum nangpachinidunthu. Koilamati pen Pitor Lengne nangkelo abirta. অ, হয়। অ। হৈছে। কিমান দিন হৈছে এইটো? এইটো বিয়াটো? 86-7 বনোৱা হয়। 1986? অ, হয়। অ। তাৰ পৰা এতিয়া ৰিপেয়াৰিঙো নাই ন? এতিয়াও ৰিপেয়াৰিঙো নাই, নতুনো নাই আৰু। অ, এই জংঘল হৈ আছে। জংঘল হৈ আছে। অ। আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব এইটো? এতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰাতো, এতিয়া আমাৰ ফাংচৰপ এৰিয়াৰ ভিতৰতে ৰেমা গাঁৱটো আমাৰ ফাংচৰপহে অলপ গাঁৱটো অলপ ডাঙৰ আছে। তথাপিও আমাৰ অনুষ্ঠান চালেতো চাওক, আমাৰ এইটো এতিয়া আপোনালোকেও দেখি আছে। এনেকুৱা ঘৰটো এতিয়া ৰাইজে জমা কৰি বহিম বুলি কোৱা জেগাও নাই। সেইটো কাৰণে আমি হেৰি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা বা কাউন্সিল ফালৰ পৰা ৰিকুৱেষ্ট কৰাটো যেনিবাকে আমি এই ফাংচৰপ গাঁৱত কমিউনিটি এটা ঘৰ এটা বনাই মানে দিবলৈ আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু। অ। লগতে এনে গাঁওবুঢ়া মই। অ, মই ইয়াত ফাংচৰপ বেপাৰী গাঁৱৰ GB হয়। GB হয়। নাম ক'ব নে? নাম চেঙা ৰেংমা।